Tere tulemast kuulama podcasti Noortaken. Mina olen saatejuht Grete ning tänaseks episoodiks on ka noorsootöö teemaline ning me räägime noorte kaasamisest ning kuidas ning miks seda vaja on. Ja ka distantsõppest, kuidas siis see olukord oli noortekas ning koolides. Ja minu kõrval istub täna Mari-Liis Maremäe, kes on Tartu Noorsootöö Keskuse arendusjuht ning tere tulemast! Tere, tere! Sa võid mulle tutvustada ennast natukene, et millega sa tegeled igapäevaselt? Igapäevaselt? Mida ma arendusjuhina teen siis? Väga palju igasuguseid projekte. Planeerin meie noorsootöötajate koolitusi, sellist arendustegevust ja üldist keskuse nii-öelda tuleviku vaateid. Okei. Okay. Kui me eelmine kord küsisime Liiselt, et milline on tema lemmik nädalapäev, siis küsime see kord sinult, et milline on su lemmik värv ja miks? Mu lemmik värv on selline, kuidas seda nüüd nimetada? Ma ingliskeeles ütlen, et see on pinkish red. Okay. Et siis natuke nagu mu juukse värv, aga natuke selline erksam, aga ma ei saa seda mitte kunagi kanda, sest et mu juukse värv on endal siuke ja siis ei sobi mitte millegagi. Ja siis on nagu, sellepärast ma mustad riided selga parengi. Okei. Okay. Aga see on ilus värv, sellepärast meeldib. On küll ilus värv, väga ilus. Mulle ka meeldib see. Aga jah, et enne kui me lähme selle nädalase teema juurde, siis teeme väikse ülevaate ka eelmise saate teemadest. Nimelt rääkisime me siis eelmisel nädalal noorsootöötaja Liisiga, mis see noorsootöö üldse on, mis need noortekad on ning mis siis üldse tehakse. Kindlasti, kui sa pole meie eelmis podcasti veel kuulanud, siis mine kuula. Sa leiad linki Spotify'sse meie kirjeldusest ning samuti oleme olemas ka YouTube'is. Ning jah, ühesõnaga, et kui sa ei ole veel eelmist episoodi vaadanud, siis kindlasti mine ja vaata ka see üle. Ja rohkem infot siis meie tegemistest leiad sa Instagramist ja Facebookist, samamoodi ka noortekeskuste nädalaplaanid ja mõtted ja tegevused on kõik leitavad sotsiaalmeediast. Aga nii, tänase teema juurde siis, et kui me räägime noorte kaasamisest, siis mis see kaasamine üldse on? Et kas see on see, et sa võtab mu nüüd käe kõrvale ja me lähme nagu kuhugile õue ja siis sa ütled, et näe, ma nüüd kaasan su endaga õue või noh, mis see nagu endast üldse kujutab sellise noorsootöö vallas? Ja see, mida sa kirjeldasid, seda võib ka võib-olla kaasamiseks nimetada, aga tegelikult noorte kaasamine on selline hästi lai mõiste, et me võime sellest rääkida nii-öelda kõige lihtsamas mõistes, nagu sa ütlesid just, võtan su käe kõrvale ja kaasan millessegi, aga sellises ideaalses maailmas võiks olla see eelkõige nii-öelda noorte kaasamine, nendega seotud otsuste tegemisse. Mm-hmm. Ehk siis olgu need otsused ükskõik mis. Mm-hmm. Kas ma lähen õue või ei lähe, kas ma lähen noortekasse või ei lähe või kas noorte sõna on arvestatud, kui näiteks planeeritakse linna või riigieelarvet. Mm-hmm. Et see võib olla nagu väga-väga erinev. Mm-hmm. Selleks on väga palju erinevaid mooduseid. Seda tehakse väga erineval tasemel, mm-hmm. aga nagu kõik mingil määral noorsootöös seda ikkagi teevad. Aga kuidas see siis käib või et noh, sa ütlesid on ju, et me võime öelda on ju seda, et see võtab mu käe kõrvale ja me lähme teeme midagi koos on ju või et me nende meie siis nii-öelda meiega seotud otsuselt siis, et me kaasame sinna noori, et keda siis ikkagi nagu kaasatakse või et kuidas see kõik üldse käib või et mis sa nagu selle kohta oskaksid öelda? No ma võin tuua mõned näited. Kuidas mina kõige rohkem olen oma elus nii-öelda noorte kaasamise teemaga kokku puutunud, on kooliajast juba, mida ilmselt ka kõik noored teavad. Koolis on õpilasesindused. Ja õpilasesindused on tegelikult ideaalis mitte mõeldud sündmuste korraldamiseks, vaid tegelikult peaks koolijuhtkond küsima arvamust näiteks. Ma ei tea, minu koolis oli kunagi suur probleem, et keelati ära koolis stressidega käimine. No, ükski õpilasesindus ei ole seal, no, et see ükski õpilasesindus eriti veel sellel ajal ei olnud nagu sellega nagu üldse nõus, see oli suur sõda, on ju. Aga kes peab seda noorte arvamust edastama, ongi õpilasesindus. Teine sarnane organ ongi noorte volikogu,
mis on siis nagu väga formaalne noorte kaasamise ja osaluse vorm, kus siis on oma struktuurid, oma meetodid ja väljakujunenud nii-öelda viisid. Aga kui me räägime lihtsamast noorte kaasamisest, siis näiteks noortekates, mis meil toimub, hea näide on näiteks ideegeneraatorid. Mm-hmm. Ei ole niimoodi, et igapäevaselt, et ma ei tea, Liisi oli eelmine kord siin, et Liisi mõtleb, et ma arvan täna, et noored tahaksid raudselt minna mäe peale kelgutama ilma lumeta. No, kindlasti. Liisi arvab, et ilgelt hea mõte on, on ju. No. Ja kui ta noorte käest ei küsi, siis ta ei kaasa neid. Aga ideaalis ja tegelikult mida me ka teeme on see, et näiteks ideegeneraatoritel noored ütlevadki, et näed, me tahame siia lille mäe peale minna kelgutama. Ja see oled arvamust küsinud. Ja see saad tagasi siit, et Liisi ütleb, et kuule, et see tegelikult võibolla pole päris adekvaatne, sest meil pole lund, et mida me kelgutame, on ju. Aga noored võivad ikka tahta, on ju. Et, yeah. Et point ei ole selles, et alati pead saama seda, mida tahad. Mm-hmm. Et kui sa ütled, et muidu pole noored kaasatud, kui nad ei saa seda, mida nad tahavad. Mm-hmm. Et siis see päris niimoodi ka ei ole. Et pigem on see, et tuleb küsida arvamust, ideid, mõtteid, seda arvesse võtta ja võimalusel niimoodi teha. Aga kui see ei ole võimalik, siis noored peaksid saama tagasi siit, et miks see ei olnud võimalik või kuna see on võimalik või sellest asjad. Ehk siis peaks olema selline nagu protsess ja mitte ühekordne küsimine või ühekordne kaasamine, vaid pidevalt nagu tagasi siit, et tuleb ka anda. Aga noh, ehk siis me saame võtta kokku selle niimoodi, et kas need keda me kaasame, on noored, on ju, kas sellel on ka mingi vanuse piir või see ongi nagu sellest, et oleneb kõik nagu sellest, milles see kaasatakse. Et võibolla 7-aastast last ei kaasa kuhugile ju, ma ei tea, üliõpilasse. Ja kuhugile, et kuidas sina tunned, kas erinevad vanusegruppid on täna piisavalt nii-öelda kaasatud siis erinevates kohtades, tegevustes, plaanides, mõtetes, et kuidas sina seda nagu näed? No mina isiklikult, ma olen selline eluaeg olnud suur noorte kaasamise osaluse fänn, minu arust on seda alati liiga vähe. Aga mida vanemaks ma saanud olen, siis tegelikult on niimoodi, et nagu mina sellest aru saan, ma ei ütle, et see on nagu õige, aga igat noort saab kaasata vastavalt tema vanuseliselt talle sobivatesse otsustesse. Näiteks me alustame juba üheaastane laps saab otsustada, kas ta tahab täna panna jalga need püksid või teised püksid. Mm-hmm. Sa kaasad teda, mitte see, et mulle meeldivad punane värv ja sa nüüd käid full punases värvis ja paned oma lapse riidesse ja siis ta mingi kasvab üles lapsipõlve traumaks, et ta tegelikult tahtnud kunagi nagu punaste pükstega käia. Noh, aga sa ei küsi tema käest, et kuule, et kui suur võiks riigieelarve olla, on ju. Ei. No, 7-aastaselt saad sa juba küsida, millises huviringis ta tahab käia, millises ta katsetada tahab, kas ta tahab ise koolis käia, kas ta tahab noortekas käia või kuidas iganes, on ju. No, ja sellepärast ongi noortevolikogud on juba vanematele noortele, sest nad suudavad nendest jubedatest dokumentidest läbi närida, midagi aru saada, et mida seal nagu mingis protokollis ja eelnõudes ja võidu, komisjonide, mis asjades räägitakse, on ju. Et kui sa ei ole kunagi neid dokumente näinud, siis no ükski 7-aastane ei loe seda midagi välja sealt. Loe vain neid sõnu kukuvad, mis see kirjas on, aga tegelikult midagi aru ei saa. Tere, siin on protokoll ja. Aga ma võibolla lisan siia korraks selle, et sa küsisid, et erinevaid noori, erinev vanuse ja selle järgi, et see ei ole niimoodi, et kui sa saad 7-aastaseks, siis siin tuleb kõiki 7-aastaseid puudutavatesse küsimustesse kaasata. Et see on pigem see, et võibolla mõni asi huvitabki sind ja mõni asi puudutab sind. Ja, et pigem selle järgi ka. Et, mis oma huvid ja need kõik on. Ja. Aga kuidas praeguses olukorras? Me oleme siis hästi keerulises olukorras täna, kus meil on piirangud, meil on maskikandmise kohustus, meil on selline ebameeldiv viirus liikvel ja sellest tulenevalt on ju neid piiranguid piisavalt palju, et me ei saa väga nii-öelda elada seda tavapärast elu, mida me võib-olla nagu poolest aastat tagasi elasime. Et me peame olema nagu ettevaatlikud ja nagu, mis see sõna nüüd on, pidama kinni nendest kohustustest ja piirangutest, et kuidas sellises olukorras siin täna kaasata noori ka samuti, et mis sa näed, mis on need võimalused või mõtted või
või see? No selles mõttes, et eks meil kõigil on keeruline nende maskide ja piirangute ja asjadega, et ega siin ei olegi sellist ühtset lahendust, mingid asjad on, mida me lihtsalt peame järgima. Tee, mis sa tahad, reegel on reegel ja kui sa oled nagu, ma ei tea, Eesti Vabariigi kodanik, siis sa järgid reegleid, mida valitsus ütleb sulle. Tahad sa või taha, see on niimoodi. Ja selles mõttes, nagu, mis me siin nagu sellises olukorras kõige rohkem teha saamegi, et kui ma mõtlen nagu noortekeskuse poole pealt ka, et noh, me saamegi nagu üheskoos mõelda, et mis on selles nendes tingimustes võimalik teha ja mida, et kas me lihtsalt teeme mingid asju tegemise pärast või me tegelikult tahame leida lahendusi. Ehk siis nagu kõige olulisem on rääkida alati lahendustest, mitte see, et me ei saa seda teha sellepärast, et aga mida me saame teha. Et nagu noored on sammoodi nii loovad, noorsootöötajad okei, suudavad ka igasugust asju välja mõelda, on ju, no tõesti suudavad, aga et nagu noored on veel loovamad ja kui me tahame lahendusi, siis me leiame need lahendused. Kui sa tead vingudes, siis vingud. Ja, väga hästi öeldud, mulle väga meeldib see. Nagu see maski näide ju on, et ma ei saa maskiga süüa. Oled näinud ju neid maske, mis keskelt käivad lahti, on ju. Noh, lahendus ju. Teed suu lahti, mask on... Suu mask on lahti. Ja see on, jah, selles suhtes, et tõesti ma olen ka nõus sellega, et tuleb leida... lahendusi ja mitte ainult nagu sellises olukorras, vaid ka ju tegelikult igapäevailus me leiame asjadele lahendused. Okei, et ma jäin sellest bussist maha, aga mis see lahendus on, et nagu noh, et kas ma siis nagu ootan järgmisel bussini või ma siis jalutan või et sa nagu leiad ju tegelikult oma igapäevailus ka ju neid lahendusi, et see lahendust otsimine on kuidagi meiega ju kogu aeg kaasas. No nagu kevadel ju panime need noortekeskused on ju kinni kõik, et jumala eest midagi ei juhtuks. Mis me nüüd sügisel teeme? Meil on lahendus. Kui on vaja olla maskis, siis me oleme maskis. Yeah. Kui me tahame seda teha, siis me lihtsalt peame kohanema nende oludega. Aga mida üldse Tartu Noorsootöökeskus teeb selleks, et noori kaasata? Või nüüd me oleme siin rääkinud, et kuidas noori kaasatakse, keda kaasatakse, aga et mida just Tartu Noorsootöökeskus teeb selleks, et noori kaasata või mis need teie poolt pakutavad võimalused on? Või... No, nagu ma enne mainisin, noortekate tegevused on sellised, mis on alati noortega läbi arutatud. Näiteks see sama ideegeneraator, et saavadki pakkuda, ma ei tea, et ma ei tea, lähme kinno, lähme Lapimaale või lähme... Lapimaale, palun! See on meil suur teema, kõik tahavad Lapimaale minna, aga ei saa, praegu ei saa. See pole point, me räägime Eestist. Nii. Aga... sellised asjad, et noh, nagu tegevused, üritused, kõik see. Siis on sellised oma algatused. Meil on see projektifond, NOAKS nimetame, noorte oma algatuste projektifond, kus sa saad siis nagu küsida raha ja midagi ette võtta. Ehk siis see on samamoodi noorte kaasmine. Me anname neile võimaluse teha midagi, mis neid huvitab. Yeah. Ei ole see vahet, kas sa korraldad peo võimlemisvõistluse, näituse või lihtsalt talgud on ju. Ükskõik, mis sa teed, sa saad teha seda, mis on sinu jaoks oluline ja nagu see on üks moodus. Siis mida me veel teeme? Noh, kindlasti üldine selline info jagamine ja tagasiside küsimine, mitte ainult nagu noortekaid puudutavatel teemadel, vaid ka üldiselt. Et noh, me jagame ka teiste infot, kui on vaja, kutsume üritustele, viime üritustele, kõik selliseid ka. Et see on üks selline, kuidas me püüame siis nii-öelda seda infovahetust hoida sellisena, et see ei ole lihtsalt nagu info jagamine, vaid küsime ka tagasi. Ja võib-olla kui rääkida natuke sellisest keerulisemast kaasamisest või niimoodi, ongi selline riskigrupi noorte kaasamine, mida ma siis mõtlen nagu riskigrupi noorte ajal, mitte nagu mingid pahasid noori või pahasid lapsi. Sellised ei ole olemas. Teeb ühe asja selgeks. Pahasid lapsi ei ole olemas. Käitumine on paha. Ja. Halb, vale. Ja. Aga lapsed ei ole pahad. Täpselt. Noored ei ole pahad. Sellega ma olen nii hästi nõus. Sa ei saa öelda kunagi, et lapsed on halvad. Käitumine on lihtsalt. No, just. Ja sa õpid. Kasvad, õpid, saad aru, et nagu võib-olla ei pea alati ühtemoodi tegema ja katsetad järgi saad teada. Kuidas muidu saad teada? Ega mina pole ka eluaeg nagu ainult õigeid asja teinud. Ma olen koolist poppi pannud, olen kunagi ise endale puudumist vendeid kirjutanud ja igast asja olen teinud.
aga näed, enam ei tee, saad aru, see ei ole õige ju. Kirjutad endale töölt puudumist. Ma ei saa tööle tulla. Ema ei luba. Ja andas. aga teema juurde tagasi, kus me alustasime. Riskigruppi noored. Ja. Ehk siis sellise potentsiaalse riskikäitumisega noored on ühest küljest, millega me tegeleme, on see nii-öelda erivajadustega noorte kaasamine. Mm-hmm. Meil on hästi teemaks kuulmisliikumis ja nägemis puudega noorte kaasamine meie tegevustesse ja teine selline keerulisem ongi tänava noorsootöö. Mm-hmm. Ehk siis me noorsootöötajad lähevad tänavale. Mm-hmm. Tänavale mõtleme siis avaliku ruumi, ehk siis nagu õue, ma ei tea, Pirogovi parki, skateparki, kaubanduskeskustesse, kui iganes ja võtame seal kontakti tänaval, seal olevate noortega, kutsume neid noortekasse, kaasame erinevatesse tegevustesse ja jagame neil lihtsalt infot. Et see on nagu jumal okei, kui sa oled nagu, ma ei tea, kaupsi kuskil launchis ja siis kui tuleb sul noorsootöötaja, ütleb, et ohu, kuule, tule noortekasse. No kui sa ei taha tulla, sa ei pea tulema. Jah, keegi suru peale seda. Jah, see pole point, kõigil ei saa võildida üks ja sama asi, nii et kui kõik Tartu noored tahaks noortekas käia, siis nagu Teed, mis oleks ruume juurde vaja. Me ei jõuaks nii palju tööd teha. Okei, aga sa rääksid, et see on selline tänava noorsootöö, et lähete tänavale ja küsite, et mis see siis kujutab endast? Et lihtsalt lähedki sinna kaubanduskeskuses ja käid terve päev ringi, küsid noortelt, kuidas läheb, et kas sellel on mingi ettevalmistus või mis see nagu need eesmärgid on, mida sa soovite nagu saavutada sellega, et sa lähed sinna noorega kontakti saama. Et kas see on see, et sa üritad teda saada nagu noortekasse ja et ta nagu vaataks, et äkki ta saab hoopis peale kooli tulla nagu sinna, et mitte nagu kuhugile istuma kaubanduskeskuses. No see... Appi. Mul on sõnad nii sassi sisse, ma ei tea, mis ta toimub, aga jah, et mis see siis on nagu täpsemalt või mis see nagu kujutab? Jaa, no selles mõttes meie noorsootöötajatel on kõigil, kes selle ajal tööl olid, on vastav ettevalmistus, ehk siis nad on koolituse läbinud. Mis on siin puhul nagu oluline, et võib-olla on nagu, kes on varem nii-öelda tänava noorsootööst kuulnud, siis või mobiilsest noorsootööst, siis seda on ka erinevat. Ehk siis näiteks Tallinnas ja Tartus varasemalt tehti seda väga süvitsi. Ehk siis, kui ma kohtan sind tänaval on ju, esimene kord me räägime, ma kutsun noortekas, teine kord näen ikka ei tule, on ju, saan aru, et midagi on veits jamasti. On ju. Nii. Ja tegelikult võib-olla saan teada, et sul näiteks paad koolis puppi räigelt. No näiteks, ma ei mõtlen seda niimoodi, aga... No näiteks ütleme, et lihtsalt täiesti suvaliselt ütled emale hommikul, et sa oled kooli, aga tegelikult läheb, ma ei tea, kaupsi chillima, on ju. Ja nii-öelda nagu need, kes teevad süvitsi seda tööd, teevadki sinuga üks ühele seda nii-öelda personaalsed tööd, ehk siis eks nad uurivad välja, mis sul, miks sa teed selliseid asju, kuidas sind aidata saaks ja kõike seda. Ehk siis see natukene läheb sellise sotsiaal lastekaitsetöö sinna suunda rohkem. Mida meie teeme täna? Kuna meil ei ole ei lastekaitse, sotsiaaltöö või psiholoogilist ettevalmistust, siis meie teeme nii nimetatud kutsuvat noorsootööd. Ehk siis lähme tänavale, suhtleme noortega, kaardistame, kus keegi liigub, mis nad seal teevad, kaardistamine. Selles mõttes ei pane kellegi nimesid kuskil kirja, et Jüri oli siin, Mari oli seal, istus seal 5 minutit. Ei, nagu üldiselt. Mida me siis nagu teeme on, et ma ei tea, tulen tänavalt, panen tabelisse kirja, nägin täna 20 noort, kellest 10 olid poisid, 10 tüdrukud, ilmselt enamus olid alajaalised, ilmselt enamus ei olnud alajaalised, noh, mingit siukest, ja mis toimus? Võib-olla oli ilmkehv, võib-olla toimus kuskil mingi sündmus, noh, siuke nagu üldine analüüs ja selle järgi me planeerime, et kuhu siis järgmine kord ka minna ja kuidas me siis leiame neid noori rohkem, kes ei jõua noortekasse. Ehk siis meie point on see, et me võtame nendega kontakti, küsime, kuidas läheb, mis nad teevad, miks nad teevad ja pakume neile erinevaid lahendusi. Ehk siis meie esimene variant on alati, tule noortekasse. Kui sa ei julge ise tulla, siis meie noorsootöötaja tööb sinuga koos. Näiteks tulete lillesse biljardit mängima. Või siis, kui nüüd ütled, no, pole üldse minu värk nagu, ei viitsi, seal on, ma ei tea, kes,
Mm-hmm. Siis sinu, mis sinu noorsootöötaja ülesanne on selgitada, et noh, et see on erinevad võimalused, erinevad vanused ja et, yeah. et tõenäoliselt sa leiad seal seda mm-hmm. tegevust, mida sa tahad, on ju. Et siis võibolla natuke rohkem selgitada. Mm-hmm. Et võibolla ta tuleb järgmine kord ise noortekasse. Yeah. Või mõni õhtu näiteks. Meil on sinult näiteid, et õues läks liiga külmaks ja siis, mm-hmm. siis noored said aru, et kuuled, aga keegi ju mulle siin ükskord rääkis, et võib sinna noortekasse minna. Mm-hmm. No, ja siis peale seda yeah. hakkavadki käima. On ju. Mm-hmm. Või kui nad noortekasse ei taha üldse tulla, siis pakume mingid muid võimalusi, kuhu mm-hmm. võiks minna või mis üritused või midagi. Aga et see meie kõige põhilisem eesmärk on saada kontakti, mm-hmm. saada tagasi sidet, et miks keegi kuskil mis käib mm-hmm. ja siis kutsuda neid meie tegevustesse, ehk siis kaasata noorsootöösse. Aga miks see üldse vajalik on või nagu miks me seda teeme? Või noh, mitte mina, aga nagu miks see teie seda siis nagu teete, et ja, miks lihtsalt? No see ongi see sama noorte kaasamise teema, mm-hmm. et kõik noored, kes tahaksid tulla noortekasse, mm-hmm. jõuaksid siia. Mm-hmm. Tegelikult on ju väga palju noori, kes tegelikult ei teagi, kus Tartus võibolla noortega tasuvad. Yeah. Mm-hmm. Nad on kuulnud, et kuskil on mingi Anne noortekeskus, no... Annelinud on 100 erinevat maja, no ei leia üles. Aga kui sul läheb näiteks konkreetselt noorsootöötaja, ma ei tea, Annest meil keegi Elen noorsootöötaja läheb sinna, ütleb, et kuule näed, ma olen Anne noortekeskusest, et tule ka, mm-hmm. siis ta julgeb minna. Mm-hmm. No, ma arvan, et sa oskud omast käest kuulda, et esimene kord on päris kriipi kuskile minna. Jaa. Sa vist olid päris noor kui esimest korda noortekesse tulid. Ja ma nagu sattusin veel noortekasse niimoodi, et kõige esimene noortekas, kus ma käisin, oli ka Anne ja see oligi niimoodi, et kunagi mu tantsu nagu kool oli seal ja ma ei tea, kui hästi see nagu teada, aga vaata seal Annel on nagu keset seda noorteka tuba üks uks on ja mis viib sinna koridori. Tagumisse tiiga. Mina tulin sealt koridori uksest siis ja ma ei saanud aru, kus ma olen. Mul oli nagu trenni nii mingi 15 minutit aega, siis ma siit läksin sinna. Siis ma olin nagu, ei, see ei ole nagu minu teema. Aga siis ma saatsin nagu Lillesse, alguses ma nagu käisin ühes ringis siin. Ja siis nagu sellest ringis ma jõudsin lõpuks nagu tänu noorsootöötajale, kes seda juhendas nagu allakorrusele. Ja tegelikult see siis ei olnud enam juba, sest nagu inimesed olid toredad ja nagu tegelikult oli nagu peale kooli oli nagu kuhugile vähemalt minna, et sa ei pea üksinda niisama kodus olema, et sa saad tulla nagu siia ja olla, et nagu kõige esimene kogemus oli lihtsalt nagu ei, mingi keset kuskid suvalis koridori jõuad kuhugile välja ja siis keegi ütleb, pane ennast kirja siia poole, et nagu, mis ma tegema pean siin, aga nagu pärast oli... Nad just ütlesid praegu, mõrst on see kõige valem arusaam üldse, mis nagu, miks noored jätavad noortekasse tulema. Mm-hmm. Tulemata on see, et mida ma siin tegema pean, ma raudselt midagi tegema. Yeah. Mm-hmm. Tõelti pea ju. Nagu mm-hmm. noortekeskus on see, et sa saad siin teha, sa võid siin teha, aga sa võid jumala vabalt ka diivani peal lösutada ja olla. Mm-hmm. Sest see noortekeskus on sinu vaba ja veetmise yeah. koht. Tee, mida tahad. Okei, okay, täpustame. Tee, mida tahad. Ikka ei tee. Aga noh, mõistuse piires, viisakuse mm-hmm. piires, kõigi reeglite piires on ju, et siis tegelikult sa võid seal tulla ja lihtsalt olla, puhata mm-hmm. peale kooli, rääkida sõbraga juttu, mis iganes, noh, yeah. et sa ei pea midagi tegema. Keegi ei hakka siin tullut mingi kaasama kuskil, nagu, et sa kirjutanud kohe projekti, uksest astud sisse juba kirjutanud projekti, siis me nii väga tahame siin kaasata, nagu, mm-hmm. no tegelikult ei ole niimoodi, ei ole ju. Ei. Kas sa vaidud vastu? Ei ole. Ei, see ei ole nagu niimoodi. Sellest, nagu, ei, ma lihtsalt ise tunnen, et nagu, kui ma mingi projekti ära kirjutan, siis ma, nagu, ma võibolla tahaks veel. Ja siis keegi noorsootöötajatest kuskilt mainib, et nagu jutu käigus kuskil. No, sul oli just väga hea idee, et kui sa tahad vaata veel projekti kirjutada, siis sa oled nagu... Jah, teeme ära. Sobib. No, aga see ongi vaata, sa saad tegelikult ei ka öelda, kui sa ei taha. Jah, täpselt. No, nagu... Aga ei, selles mõttes ma ütlen ausalt, et nagu... mina ju ka alustasin sellega, et ma lihtsalt olin, nagu ma ei teinud mitte midagi, mm-hmm. nagu ma olin või rääksin juttu või mängisin või mm-hmm. lihtsalt olin, aga sealt nii ajapikudegelt oligi see, et mulle hakkatigi pakkuma nagu ehk siis kaasama erinevatesse tegevustesse või võimalustesse, et nagu tuleb vabatahtlikuks on ju, et meil on selline äge üritus ja mulle meeldis ju ise hullult vaad aidata, ehk siis nagu järg-järgult ja nüüd ma olen täna nagu siin on, et kus ma nagu kirjutan projekte ja juhin nagu podcasti ja et noh, selles mõttes, et kui sa kuulad seda noor, siin tõtse nüüd kallis noor, nii et ma võin kallis ka öelda, siis tea, et tegelikult ei ole midagi nii hirmsat ja et võib
alati lihtsalt sadad uksest sisse, okei, no sa ei saa mingi kell 10 öösel uksest sisse sadada ja siis on nagu uks lukus, aga noorteka lahtioleku aegadel ja usu mind, sul nagu lähevad nii paljud uksed nagu, kuidas see väljand on? Avanevad kõik uksed, ma ei tea, mis mu sõnadega täna toimub, aga et sul avanevad väga paljud uksed ja väga ägedaid võimalusi tuleb, sest nagu ma arvan, et ma ei oleks täna siin, kui ma ei oleks tulnud nagu. Ja kui ma ei oleks nagu nende inimestega täna kohtunud, kui ma ei oleks noortekasse tulnud, et nagu see tegelikult see on nagu väga positiivne võimalus üldse ja üldse, et nagu meil tehakse sellised asju, meil on sellised asjad olemas. Sest võibolla ma nagu, kui ma ei oleks tulnud siia, siis võibolla ma siia maani kuskil lõsutaks voodis ja nagu ma ei teekski midagi, ma ei teakski mitte midagi, mida teha ja ma ei oleks võibolla nii aktiivne, et nagu et selles suhtes, et mina julgustan väga kõiki noori tulema, et isegi kui esimene kord on hirmus võtta sõber kaasa või kirjutagi noorsootöötajale ja selles Instagramis ka ju jagatakse hästi palju mingid noorte oma algatusi, kirjuta kas või sellele samale noorele näiteks, vaata, kuule ma vaatasin, et sa käid seal, et küll, et ma tahaks ka minna, et äkki lähme koos, et jah, mina selles suhtes, mulle meeldib ka, et nagu tegelikult lastaks olla vaata, et sul ei ole, et see ei olegi nagu mingi huviring või midagi, kus sa pead nagu kaasa tegema, sa lihtsalt saad olla. Ja siis kui sa ise tahad midagi teha ja sa nagu avaldad soovi, siis sulle nagu pakutakse erinevaid võimalusi ja nagu leitakse sulle see sobi, mida sa tunned. Võibolla sulle meeldib ka olla vabatahtlik ja sa saadki nagu, sulle pakutakse, et meil on lastekaitse päev, kas sa tahaksid tulla appi on ja või et tead, meil on vaja jõulupeoks meisterdada mingi 10 jõuluvana on ja et tule nagu, noh, aita teha meil neid, et sulle nagu, noh, leitakse see kõige sobivam see on ja võibolla kedagi huvitagi see vabatahtlik töö, võibolla mõnda huvitab mingi ehitamine, siis sa järgmine kord kaasata selles, et ma ei tea, meil on vaja ehitada mingi see silt on ja et kus on peal kirjas midagi, et tule aita. Need on selles suhtes, et igale inimesele leitakse midagi, et kuidas sind kaasata või see. Aga, noh, me rääkisime ju ennem, me oleme rääkinud ära selle, mis see kaasamine üldse on, kuidas ning kellele see on ja samuti ka tänava tööst, et miks te seda teete ja et kellele see vajalik on ja miks. Aga meil oli, noh, kevadel oli selline pikem periood, on ju, kus me kõik läksime ju nii-öelda enne siin isolatsiooni on ju, kus koolid läksid distantsõppele, noortekad pidid distantsõppele minema, on ju, distantsõppele, distantsile, et ei saanud enam nagu kohal käia siin reaalselt, et sa pidid, noortekas oli kinni lihtsalt, et kuidas sina näed, kuidas on noorte igapäev muutunud tänu sellele siis distantsõppele ja sellele, et me pidime põhimõtteliselt 3 kuud kõik kodus istuma tegema tööd kodus arvutidega, me pidime koolis käima arvutidega, me ei nagu, noh, kõik oli kinni, me ei saanud enam kuskil kaubanduskeskuses käia shopata või seda aegas parajaks oli, et me pidime kodus olema, me pidime, te pidite noorte keskust hoidma lahti, pakkuma noortele ikkagi tegevusi niimoodi, et nad saaksid neid kodus teha, et kuidas sina näed seda, et kas nii palju, kui sa noortega suhtled ja need aga kokku puutud, et mis nagu muljeid sul on ja kuidas, või kui sa vaatad nagu ka noortekeskuse poole pealt, et kuidas see kõik nagu mõjutanud meid täna on, et see vist jäi väga segaseks see küsimus on ju. Ei jäänud, no selles mõttes, et see on siuke pikk küsimus, aga nagu ka väga lai, et nagu, et ma tahaks öelda kohe esimese asjana nagu, et no üks asi kindlasti, no kõik olid mega väsinud. Nagu lõpuks on ju. Ole sa siis nagu töötaja, noor, õpetaja või kes iganes, no kõik olid lihtsalt väsinud, nagu emotsionaalselt lihtsalt väsinud. Kui nagu varasemalt said sa olla vabatahtlikult nagu Facebookis, Instas, kõik. Nii võib tahtlikult olema. Ja nüüd nagu kõik asjad on lihtsalt seal, kus juba varasemalt nagu oli seda infot nii palju, ma ei tea, Facebookis lihtsalt keri otsa ei saa, et siis nagu nüüd sa pidid seda veel kerima ja vaatama mingid kindlaid gruppe, sa ei võinud nagu midagi nagu vahele jätta, siis see oli jama majas nagu. Et siis nagu ühest külles tohutult väsitav, nagu mulle oli see mingis mõttes väga väsitav ja samas nagu mega suur õppetund. Et ma arvan, et väga palju noori õppis juurde igasuguseid nagu kanaleid, mooduseid, kõik sellised digipädevused nagu arenesid kindlasti megalt, aga samas ka väga paljud kindlasti praeguseks hetkeks kasutavad vähem.
kõik nii-öelda sotsiaalmeediat ja igasuguseid asju. Ei jõua olla enam, võin õhtsel. Väsitab ära. Mul oli ka nii, et sellised, siis kui väidid koolil, ma arvan, et väga paljud noored saavad minuga samastada, et kui sa nagu kooliaast on juba põhimõtteliselt nagu lõppama, siis öeldakse, et me jääme 8 nädalaks nagu koju on ju ja siis me lähme uuesti kooli ja siis see reaalsuses nagu venib 3 kuuks ja sa oled see esimene nädal nagu jess, ma saan magada, ma saan kodus olla, ma ei pea minema hommikul mingi kella 8 kooli on ju, nagu et reaalselt kohale minema, aga nii kui see 2 nädalat läbi oli ja ikkagi öeldi, et nagu enne maite küll ilmselt nagu kooli ei saa, on ju. Siis tegelikult väsid, nagu sul tekis juba see, esiteks mina näiteks kõige suurem asja, mis mul juhtus, mul oleks uneresiim nii nagu, ma olin täiesti nagu ära vahetanud ennast, ma magasin päeval ja ma olin öösel nagu aktiivne, ma õppisin, tegin kõik asjad öösel või nagu õhtul ja ma lihtsalt nagu kadus ära huvi nagu midagi teha või et nagu, ma ei tea, on ju, et ma ei taha nagu, ma ei viitsi või et nagu, ma pean jälle kodus olema, ma nagu nii ei saa kuhugile minna, et nagu, mis ma teen siis. Aga lõpuks ikkagi tegelikult tekis see tunne, et ma tahan kooli minna, siis nagu tegelikult kui sa hakkad mõtlema, siis kõik need hetked või need nagu mälestused, mis jäävad on, et nagu võibolla see oleks mingi teisipäeval 25. märtsil saanud mingi hullult hea nalja vaata koolis maha panna, aga no ei saanud sellepärast, et sa olid kodus ja see nagu ei saanud nagu sain saanud kellegi päris elus suhelda, on ja et nii palju hetked jäid juba ära ja teiseks nagu see, et 4 seina vahel oma toas kinni olla ja lihtsalt nagu ja sa juba tead nagu, mis sa, ärg teed hommikul silmad lahti, sa oled nagu okei, seal on sein, seal on taim ja siin on voodi vaata, on ja et nagu koolis sul ei ole seda, koolis on ikka midagi erinevat kogu aeg ja mul oli nagu see, et ma ei ole kunagi tundnud sellist nii suurt soovi. See oli võibolla viimati mingi teises klassis, kui mul oli nii suur soov hommikul kell. Kooli minna. Lihtsalt nagu kell on 7, ma olen nagu, ma tahan juba kooli minna vaata, et nagu ma ei ole kunagi tundnud seda. See tegelikult, ma olen väga tänulik sellele tegelikult, sest nagu nüüd ma tahan koolis käia, nüüd ma olen nagu, ma ei taha nagu raisku lasta seda võimalust, et kui peaks midagi juhtuma, siis ma käin vähemalt nii palju koolis, kui ma nagu saan, et Me ei käi ju keegi nagu koolis ega tööl ainult lihtsalt sellepärast, see ei käi koolis ainult sellepärast, et õppida või ma ei käi tööl ainult sellepärast, et ma teeksin oma töö ülesanded ära, saaksin linnukesed kirja, et sa ju ikkagi, sul on mingisugune, ma ei tea, sa tahad suhelda, sa tahad näha erinevaid nägusid, sa tahad ja nagu mingi saavutusvajadus ja kõik sellised asjad, et siin on nagu nii palju neid tegureid ja sa tahadki saada ühest ruumist välja ja teise, et see on nagu vaheldus selles mõttes. Ja kolmas mõte kadus ära. Pole hullu, kõigil juhtub, nii et kui see tagasi tuleb, siis sa võid öelda, et siis see põike on vahele selle. Aga mis piirangud täna täpsemalt üldse on või nagu noortekas? Mis need piirangud teil on, millega te igapäev nagu nii-öelda siis silmitse seisate või et mida noored tegema peavad selleks, et noortekasse tulla või jah? Ma ei tea, kummalist asjad. No selles mõttes, et noorteka, no meie point on ikkagi see, et noortekad võimalikult kaua ja palju, kalju, kõik sõnad on üksteise otsa, kõik noortekad võimalikult palju ja kaua saaksid lahti olla, sest mis ma just ütlesin, nagu, et seda vaheldust on vaja. Et me teeme kõike seda, mida kästakse, need tingimused on alati täidetud, igasugused hügieeninõuded ja kõik need asjad. Iga päev võib siin tulla uusi reegleid, eks me nagu püüame sellega hakkama saada, aga mis on nagu kõige olulisem, et nagu noorte poolt ja üldse, et see kõik saaks toimida, on see, et nagu tuleb esiteks olla paindlik ja teha nii nagu palutakse, et oma igasugused nimed kirja panna, et võibolla tekitab küsimust, et miks sa nüüd küsid järsku mu käest mingisuguseid, ma ei tea, telefoninumbreid ja mis iganes asju, aga ma ei hakka sulle helistama, ma ei hakka sulle nagu laupõhtul kellegi ma helistama, et tegelikult see on ju puhas ohutus, see on lihtsalt selle jaoks, et kui mingi värk on, tuleb mingi koronakiss, siis me saame ühendust võtta, sest me kõik tahame teada, kui midagi on olnud. Ja kõik need muud ohutusnõuded, mingisugused hajutamised ja kõik need sinna juurde. Sa ei pea neid teadma, sa tõesti ei pea neid peast teadma, sa tuled noortekasse ja noorsootöötaja ütleb sulle, et kuidas need reeglid on. Ja sinu asi noorena on teha kõik, et neid järgida. Aga kui me võtame korra kevadesse tagasi, siis mida noortekad üldse tegid, kui pidid noortekad kinni olema, siis kuidas te
nii-öelda , kas te jätsitegi kogu oma tegevuse lihtsalt pooleli , ütlesitegi noortele , et nii , nüüd ootate , kuni tuleme lahti , on ju , või te mõtlesite nagu , kuidas te nagu noorte aega sisustasite , et need , kes selle asemel , et tulla noortekasse , kas ta sai midagi kodus teha , olid teil mingid , ma ei tea , väljakutsed või mingid teised võimalused , et mida te siis tegite , et noored ei saaks ikkagi mingit vaheldust sellest nii-öelda koolikeskkonnast , et kuhugile mujale minna , et nagu kodus selles mõttes , et nagu mujale minna , et mis siis toimus ? ja no kevad oli huvitav selles mõttes kindlasti , et oli huvitav väga huvitav , ma arvan , et küsi ükskõik kellelt meie inimestelt tahes , siis nad ütlevad , et me ei tea , mis me kevadel tegime , sest me ei teadnud ise ka , mida me teeme mm. , nagu me lihtsalt nagu katsetasime mm. reaalselt nagu me , ma võin julgelt öelda , et tänu sellele kevadisele jamale kõigele mm-hmm. me nüüd teame , kuidas enamus meie inimesed oskavad Instagrami story sid , postitusi , takeover eid , ma ei tea , mida kõike veel teha . meil oli eraldi YouTube'i videode koolitus , ehk siis enamus meie töötajaid teavad une pealt , kuidas peab YouTube'i koolitust tegema , mis ei tähenda , et seda tehakse kõike niimoodi nagu õpetati , aga nad teavad . ja lisaks meil oli selliseid , järjest püüdsime igast erinevaid lahendusi mm-hmm. leida , noh , nagu ma ütlesingi , need story'd , takeover'id , challenge'id yeah. , mis mm-hmm. olid nagu Instagramis , Facebookis , mis oli nagu minu arust väga lahe , oli mm-hmm. meie Discordi server mm-hmm. noortekas just mm-hmm. seal nagu see , issand , kus me nimetasime seda ? üks sõna meelest ära  ühesõnaga Discordis oli noortekas nagu kanal või mis iganes on ju , ja siis meil olid seal erinevad tegevused ja noorsootöötajad mm-hmm. pidevalt rääkisid noortega ja kõike yeah. . see tegelikult nagu mitte keegi oleks elus selle peale ennem tulnud yeah, , et yeah. nagu noorsootöötaja istub kella ühest kella seitsmeni kuskil Discordis ja räägib noortega yeah. ja mängib , oota , mida see Rando kogu aeg mängis , Scrabble'it vist või ? ja midagi sellist oli seal jah . et noh , nagu mingid mängud , mis said jumala popiks on ju mm-hmm. ja sinna tegelikult jõudsid jumala palju teistsugused noored , mitte yeah. teistsugused , teised noored , mitte need , kes ainult noortekas käisid yeah. , vaid need , kellel oligi tegelikult vaja seda suhtlust ja vaheldust kõike rohkem . et minu arust on see nagu ülikool asi , mida tulevikus mm-hmm. ka nagu arendada , ongi nagu see e-noortekas või yeah. online noortekas või ma tõesti ei mäleta , kuidas ma seda nimetasin , seal oli mingi teine sõna ei noor... ka... ma ei tea , miks ma ei mäleta seda , aga igatahes seda on tegelikult mul on peas mingi miljon ideed , kuidas seda võiks arendada yeah. nagu mingi mm-hmm. Umbes ideaalis võiks tulevikus see e-noortekas välja näha umbes nagu sa mängiksid mingit Simsi või midagi siukest yeah. , et sul on mingi oma see avatar või asi ja, ja, ja siis saad käia erinevates kohtades , vajutad nagu nuppu , hops , astud noortega uksest sisse ja siis oled kohal , on ju , saad rääkida teistega , kes seal kohapeal on , on ju , saad riideid valida , saad vaadata , kuidas diivani peal lõsutad , vahepeal teed pannkooke või ma ei tea , mida iganes seal teed , on ju , noh , ja see on nagu oleks võimalikult reaalne , aga sa saad seda teha ka kodust või sa saad seda teha näiteks , ma ei tea , sa oled väliseestlane kuskil Hiinas ja tuled meie , ma ei tea , lille noortekasse mm. , lihtsalt astud uksest sisse ja ütled tšau . noh , nagu , et see muuta nagu ka võimalikult reaalseks yeah. ja tegelikult mm-hmm. ka mingiks nagu võimaluseks mm-hmm. , mis ei eelda , et sa pead kuskile kohale yeah. tulema mm-hmm. ja ma ei tea üldse , et sa pead üldse liikuda saama , ma ei tea , näiteks mm-hmm. et meil on ju liikumisraskustega noori , kes no elus ei saa siia näiteks Lillemäele ronitudki , on ju yeah, , et sa ei saa ilmselt kodustki välja , aga see ei tähenda , et sa ei taha teistega suhelda . jah , sa tahad ikka seda nagu sotsiaalsust . no just , et siis noh , nagu see on nii suur põld , kuhu tulevikus yeah. edasi areneda , et ma nagu suudan peas igasuguseid asju välja mõelda , et kuidas see võiks olla . keegi võiks ainult mul nagu öelda , kuidas seda teha . ma tõesti ei tea seda . kui me jõuame nagu selleni , et e-noortekas , mis sa arvad , kas sellel on nagu , kas tulevikus nagu me reaalselt võib-olla 10, 15, 20 aasta pärast , kas me võime sellist asja nagu reaalselt nagu kogeda või noh , et meil ongi olemas selline asi nagu e-noortekas ja noortekad toimivadki niimoodi , et ma ei tea , 4 päeva nädalas me oleme lahti ja 1 päeva me teemegi näiteks täiesti e-noortekat , et meil on see keskkond , kus kõik noorsootöötajad on olemas või kuidagi vahetustega . Et... no esiteks , see ei saa olla niimoodi , et sul on nagu 4 päeva üks ja siis 1 päeval , sest no ükski noor ei viitsi meeles pidada , et ma saan reedel ainult noortekasse minna . minu arust võiks olla see nagu esmaspäevast pühapäevani mingil adekvaatsel ajal lahti , näiteks
kella 2 öösel kella 5, siis ei, öösel tuleb magada. Ja meie asi noorsootöötajatele on ühendada, öelda, et öösel magama, on oluline magada. Mitte see, et sa pead öösel magama, vaid see on oluline, see on tervislik, see on hea sulle. Sa ei pea magama. Ütle seda palun noortele lihtsalt. Ma tean ise ka seda, et õhtul on väga raske magama minna, kui telekest tuleb mingi hea film või keegi kirjutab sulle räigelt midagi. Või no, on raske, ega ma ei ole nii vana ka nüüd, et ma ei tea seda. Aga nagu tulevikus kindlasti, ma arvan, et see on nagu... kindlasti midagi, mis nagu võiks ja peaks toimima, siis tähendab seda, et see asendab täielikult meie praegused noortekaid, vaid see on üks uus võimalus ja see annab võimaluse nendele noortele, kes praegu ei saa noortekatesse tulla. Yeah. Et, noh, ma ütlen aati selle kaasamise ja kõige selle teema juures, et nagu kõiki sobib kõigile. Universaalne asi ei sobi mitte kellegile. Yeah. E-noortekas sobib ühte tüüpi noortele, lille noortekas sobib ühte tüüpi noortekad, noortele. Ja ma ei tea, noortevolikogu sobib ühte tüüpi noortele. Olge mausad, nagu ma ei tea, Tartu linnas, linna noortevolikogu noored ei käi noortekas põhimõtteliselt mitte kunagi. See pole nende teema. Nemad tahavad rohkem neid protokolle lükkada. Või noh, nagu teissuguseid asju teha, lihtsalt see on nagu lihtsalt võib-olla rumal nali, on ju, aga nad tahavad teissuguseid asju teha ja see ongi ju, me kõik oleme erinevad. That's the point. Aga kas, kui me nagu, noh, kas võib olla ka see, et näiteks edasi arendus selleni, et me avamegi päriselt nagu keskkonna kuskil netis, kus noored, noh, kui sa ütlesidki, et kõigile ei sobiks see, et tule koha peal, on, et mõni võib-olla siis, noh, ma ei tea, sul on võib-olla sotsiaalne arvamus, sest ei luba või sa ei saa, sest sul on nagu keeruline olla inimestega, vaata ühes nagu ruumis on ju, et ja me räägime, et tehagi mingite, on Discordi serverid või e-noortekas on ju, kuidas kaasata näiteks nagu noori üldse koolist ja kodust nagu rohkem noh, noortekasse, me rääkisime sellest enne, on ju, aga nüüd, kas nagu noorsootöökeskusel on näiteks nagu mõttes näiteks taas avada see Discordi server või midagi sellist, et ka need inimesed, kes täna näiteks ei veel ei julge tulla noortekasse, et need ikkagi saaksid osa sellest juba või et kirjutada noorsootöötajalt või kuidas nagu, kas tehakse sellised võimalused, et näiteks noored saavad Instagramis kuidagi rääkida või kirjutada või kuskil, ma ei tea, Zoomis mingid kõnesid teha. Et kas see võiks olla nagu see üks viis ka, kuidas noori kuidagi kaasata veel omakorda, et mitte ainult see tänavatöö ja noorte kaasamine nagu füüsiliselt, vaid et üldse nagu see, et sa näitad, et ka läbi sotsiaalmeedia või läbi neti on võimalik nagu tegelikult võtta osa ja noh, et mis sa nagu... No see arvasi? Aasta kindlasti on nagu megalt näidanud, et on võimalik kaasata, kõik asju on võimalik teha. No nagu keegi oleks kunagi arvanud, et... Mina olen siin makaroni keetmise ära peaaegu, no, et kõik on võimalik. No just, selles mõttes, et nagu see on kindlasti nagu midagi, mille peale me täiega mõtleme ja mida me teeme. Selles mõttes, et selline läbi sotsiaalmeedia, Instagramid, Facebookid, see suhtlus, see nii-öelda kõik küsimine, tagasi see küsimine, kõik toimib tegelikult ju. Et võib-olla vähemal, noh, nagu vähem kui seda oli kevadel, kui kõik noorsootöötajad said sellele keskenduda, aga me ikkagi teeme seda. Ja noh, laias laastus on see ikkagi nagu kõik sellise ressurssi taga kinni, ehk siis nagu, kas sul on raha uusi töötajaid palgata, kas sul on raha neid litsentse ja kõik asju teha, et noh, me ei saa seda päeva pealt muuta, me noorsootöökeskus on linna asutus, see tähendab seda, et me peame kõik ette planeerima, aga see on kindlasti nagu midagi, mida me tahame arendada, et nagu luua seda lisavõimalust nii-öelda juurde. No, me oleme rääkinud siin on ju, et mis see tänavatöö on ja mis see kaasamine on ja et ja et see distants ja kõik see, et aga võib-olla, kas nendega seoses on ka mingid projekte või mingid sellised asja sulle, et mida, noh, jah, kuidagi, no ei oskagi öelda rohkem. Nagu mis me teeme selles mõttes. On võib-olla mingid pooleli olevaid asju või midagi sellist, et... No, meil on aati midagi pooleli. Eks me võib-olla teeme ka selliseid asju hästi palju, mis nii-öelda... mida noored ise ei näegi kohe, et siis sellist nii-öelda taustatööd, arendamist. Noh, enne mainisin siin seda erivajadustega noorte kaasamist, mis tegelikult on suur mitmeaastane projekt, mida ESF-ist toetatakse Euroopa rahadega nii-öelda.
ja sellega me teeme väga suuri nii-öelda tegevusi, meil on selle jaoks lisaressursid, et, et jõuda rohkemate noorteni, erivajadustega noorteni ja me nagu muudame oma nii-öelda töömeetodeid, teeme maju ligipääsetavamaks, kõik sellised asjad. Et see on nagu üks selline asi, nagu suur asi meie jaoks, mis noortele võib-olla niimoodi nagu otseselt välja ei paista, aga samm-sammult me liigume selle poole, et meil oleks võimalik tegelikult ka erivajadustega noori kaasata. Ja noh, samasugune, samal teemal on meil ka rahvusvaheline Erasmus Plussi koostööprojekt, kus me siis kolme partneriga Poola, Armeenia, Gruusia ja meie siis oleme välja töötanud sellise noorsootöötajate koolitusmooduli. Ehk siis, kui sa selle koolituse läbi käid, siis sa natuke rohkem saad või noh, nii-öelda mõtestad oma tööd sellest lähtuvalt, et kuidas kaasata erinevaid noori. See tähendab seda, et ma räägin nüüd siin eri vajadustega noorest nagu mingi liikumis, nägemis või sellise konkreetse, vaid nagu see point on ja mida me nagu oma töös ka väga tahame tegelikult jälgida, on see, et no kõigil meil on erivajadused. No, räigelt on erivajadused. Selles mõttes, et noh, nagu me ei pea erivajaduseks nimetama ainult seda, et kui sa ratastoolis oled, vaid seda ka, et kui ma ei tea, sa ei saa magada lahtise uksega või sa hea nali. Kui keegi ennast sellest ära tunneb, siis see on jah, õige koht. Näiteks kui sa ei saa käia vetsus, kui keegi kuulab. Noh, see on räigelt suur erivajadus, sest keegi kuuleb, et sa oled vetsus. Või siin vetses, tualetis, viisakalt, vabandust. Aga noh, sellised pisikesed asjad, vaata nagu, et mõni... Ma ei saa näiteks magada, siis mu korterikaasa seal on kell ja mind hullult häirib see kella tiksumine. Ma ei saa magama jääda, kui mingi asi nagu tiksub mul toas või nagu erivajadus. Töötab. Ma olen lihtsalt nagu mingi... Erivajadus. Noh. Ma ei saa ilma kellata enam, ma ei tea, kui viimased paar aastat kodust välja tulles, sest mul on nagu mis asja nagu... Ei ole midagi käe ümber. Vajadus. Täielik on vajadus. No, miks mul peab mingi pool jalga puudu olema selle jaoks, et mul erivajadus? Ei, meil kõigil on erivajadus, me kõik oleme erinevad. See on loogiline. Ja sellepärast tulebki nagu erinevaid lahendusi ja võimalusi pakkuda. Väga tore. Issan, nii palju rääkinud. Aga... Ja teeme see kiire rubriigi, milleks on ka uudistaken, kui te mäletate, siis eelmisel korral me rääkisime, et meil on iga saate lõpus selline uudistaken, kus me siis räägime uudistest, mis on siis toimunud, mis on ees ootamas. Eelmiste nädalat uudiste juures siis nii palju, et me rääkisime noorsootöö nädalast, mis siis oli 23-30 november ja me keskendusime siis ka seal sellele, et mis tegevusi toimub. Noortekeskuses, mida viiakse läbi ning rääkisime natukene ka, et mis meil siis üldse plaanis on ja mis võib-olla tegevusi on ees ootamas. Esiteks, alustame sellest, et 3. detsembril oli ka Tartu noorsootöö tunnustussündmus, tänusündmus, kuidas siis keegi ütleb, kus siis tunnustati Tartu aasta tegijaid noorsootöös, nii et ka palju õnne neile. Nii et selline sündmus on ka vahepeal olnud ning rohku infot leiad selle kohta muidugi Tartu linna kodulehel tartu.ee. Ning samuti ka Tartu noorsootöö keskus ju tänas oma vabatahtlike 10. detsembril on ju, et kes on olnud siis aktiivsed on ju, näidanud kuidagi ennast välja löönud kaasa ning samuti kui sina, kes sa kuulad, oled huvitatud vabatahtliku tööst või üldse olema vabatahtlik, siis infot leiad sa ju Tartu noorsootöö keskuse kodulehelt on ju, et teil on veel eraldi see... Ja paremas ääres vabatahtlik töökirja. Kas on mingi une pealt tuleb see? See on seal kõige paremas... No uus asi, noh, ikka meeles. Meeles. Ühesõnaga, nagu Marius ütles, siis paremas ääres, kindlasti mitte vasakus paremas ääres, on väike selline... Siis, mis asi on? Kuidas seda nimetatakse? Mingi riba või? Menüüriba oli seal menü, üleval niimoodi. Jah, okei, okay, menüüriba. No, et seal leiab erinevaid kontakte ja võimalusi siis, kuidas olla vabatahtlik, kas siis siin noorsootöökeskuses või siis teised asutused on ka oma ja, õla alla panud. Mega palju, okei, okay, mitte nagu mega palju, aga Tartu mõistes ikkagi nagu palju võimalusi. Selles mõttes, et kui sulle meeldib sport, siis spordivaldkond, noorsootöö, kõik siuksed asjad, et seal nagu... Kusjuures ma imestasin ka, et
üks asi, mis mul hullult meeldis, et ma ei oleks arvanud kunagi, et üldse sellised asjad nagu pakuvad võimalus on tegelikult nii palju nagu näiteks see Tartu see food sharing või mis see on, vaata. Nagu ma ei ole kunagi nagu pannud tähele sellist asja, aga nagu see on tegelikult äga, onju, et see on täiesti teissugune valdkond, see ei ole see, mida sa võib-olla noortekas teed, onju, või mida sa lastekaitsepäeval teed, onju, vaid see on nagu midagi täiesti muud, et see on leidnud väga põnevat nii-öelda kõigile siis midagi. No see ei tähenda seda, et sa pead nagu minema nüüd, et lähen vabatahtlikuks, et siis esmaspäevast pühapäev on iga päev peale kooli. Jaa, see, jaa. Ei, enamasti on see selline hooti, mingi üritus tuleb või mingid asjad, et sa ei pea minema mingi iga päev. Lastekaitsepäev ei ole iga aast, nagu iga päev aast. Mingi periood panustad, saad kokemuse, et selles mõttes keegi ei võta sult nagu su elu ära. Ma pühendan oma elu nüüd Tartu noor, seda kestas ja vabatahtlikuks oleks. Sobib. Väga hästi. Nii et teesõnaga siis Tartu noorsõde keskuse kodulehed leiad rohkem infot. Ja veel kord, pooleli olevad projektid, et meil on ju varaid praegu pooleli, kus me siis, mille raames me kõike seda podcasti üldse teeme, mille raames meil on võimalus omada väga käidud tehnikat. Mis projekti meil veel pooleli on? Kas sa oskad? Varaid on teine veel, meil on... Varaid veel? Jaa, meil on kaks tükki. Me oleme nii tublid. Teine on liikluse teemaline, ehk siis me nimetame seda tõuksiprojektiks, aga tegelikult on point seal ikka see, et seal on sellised koolitused tulemas, kus räägitaksegi linnaliiklusest seal hakkama saamise, see, kuidas sa peaksid tõuksiga käituma ja tõuksiksed on osa, kuidas üldse peaks liikluses käituma ja sellised asjad, siis me saamegi noortekatele, noorsutöötajatele tänava noorsutöö ja kõige selle jaoks tõuksid ja et nendega nagu noortekates saaksid ka igasuguseid tegevusi teha. Sa hakkad saltot tegema, jah? Saltot, ullaleda. See on see, Grete, see on see, mida me seal koolitusel räägime. Seda ei ole vaja teha. Aga... See tuleb alles, sa saad alles aru sellest. Okei, aga... Midagi on teil. Näiteks ma tean, et teil on üks, nagu sa vist mainisid ennem, see välismaa, see, kus teil on mitu seda... Jah, see hakkab läbi saama. See on peaaegu valmis. Meil on ainult vaja nii-öelda, see nii-öelda ära tõlkida ja ära jagada. Mm-hmm. Ja selles mõttes projekt on peaaegu tehtud, aga see koronavärk siin on natuke edasi lükkanud seda, et pidi saama tegelikult juba detsembris valmis, aga nüüd saab ilmselt aasta alguses nagu kõik ilusti valmis. Mis meil projektidest veel on? Mul oli just midagi meeles. Graffiti projekt saab läbi, et siin Lille seina. Müüri on uus, uhke, ilus, värviline graffiti. See vana oli juba väga vana kole aegu näinud. Nüüd on ilus, väga värviline. Nii palju sõnu ühe graffiti kohta. No, see on mega tore, nagu, see on tõesti nii ilus. Ja, nagu, on küll, jah. Nagu, kui räägime nagu graffitis, siis nagu... See ei ole 90% graffitist on nagu puhas krap. Aga see on nagu kunst siin. Yeah. See on tõesti. See ei ole sodimine. Nagu see on. Mm-hmm. Kui palju need noored on sellega vaeva näinud. Aha, vabadust. Yeah. Solidaarsuskorpuse solidaarsusprojekt, kus meie noored siis linnaruumi ilusamaks teevad ja graffitist räägivad. On see point. Aga see saab ka kohe läbi. Võt. Ja ühesõnaga, et rohkem infot on siis võimalik leida aine Tartu Noorsude Keskus kodulehel, mille leiab ka meie siis kirjeldusest. Siit! Siit alt! Kodja kus! No kuskid nähtajate küll leiate üles. Nagu meil seal selles koolituse lõpetati. Hitte pell siin kuskil tuleb kelluke ja siis siia tuleb see tekst ja siia tuleb nii... Ma tegelikult tea, kus need tulevad. Ma võin muliseda küll, aga ma ei tea, kus need tegelikult tulevad. Kindle saame teada, siis kui see välja tuleb, siis me vaatame. Siis ma vaatan ise ka, mis ma tegin siin võin. Kus sa näitesid, ma rast mingi... Ma pean siia. Täpselt. Aga veel kord, sellega siis lõpeb ka meie uudistakend rubriik, kus me siis loodan, et saite natukene targemaks. Või... Ja samuti muidugi noortekeskuse tegevuste kohta leiad siis rohkem infot. Nii, nende Instagrami kontudelt igal ühel on siis ju eraldi Instagram on ju ning ka Facebookis Tartu Noorsude Keskuse sellelt lehelt on ju. Just, Instagramis Anne Noorte Keskus, Lille Noorte Keskus, Ilmatsalu Noorte Keskus ja Facebookis ei admeid. Tartu Noorsude Keskus. Ja Tartu NTK on ja, lühidalt, ja. Siis on Tartu Noorsude Keskus, mis me veel räägime. Noorte Aknal on. Ja Noorte Aknal on ka ju veel eraldi meie Instagrami leiad ka. See on Facebook.
Vaata, kui hästi meie podcasti leiad ka Instagramist. Vaata, kui hästi see kõlas noorte akna uudiste aken. Täpselt, see on jumalas geniaalne idee, on ju? Vaata, mis kõik välja ei tule. Täpselt, see on noorte kaasamine, sellepärast, et meid kaasati mõtlema. Ja, me ei öelnud, et see peab olema uudiste aken. Jah, täpselt, kaasati mõtlema, et mida, mis võiks olla. Ja siis tuli selline põnev idee. Ning ma kutsun jätkuvalt üles teid kõiki kindlasti ka kommenteerima meie videote alla... Siia olla. Keda sa tahaksid külaliseks ning mida sa tahaksid, et me räägiksime? Olgu selleks, võib-olla siin huvitab tervis, võib-olla siin huvitab kokkamine, laulmine. Nagu me Liisi käimine kord tegime, siis me ei lõpeta enne podcast ära, kui me oleme saanud Anne Veski siia tooli peale. Nagu rääkima. Nii tore. On ja. Et nagu külaliste, jah, keda sa tahaksid sina külalisena kuulda ja näha ja keda kuulda rääkimas ja kes võib-olla sind motiveerib, inspireerib, võib-olla selleks on, ma ei tea, võib-olla mõni noorsootöötaja ka ainult Tartust või võib-olla on mõni kooliõpetaja, kes võiks tulla rääkima. Et anna kindlasti meile kommentaaridesse märku või Instagrami kirjutades DM-idesse siis, et keda tahaksid sina kuulda ning mis teemadel me võiksime rääkida. Ning me olemegi oma saatega lõpule jõudnud. Mul on väga hea meel, et sa tulid täna siia rääkima minuga. Pikk tee oli tulla. Oli aina. Kolmandal korraselt alla. Aga... Jõudsin kohale. Ma vist ei oskagi midagi rohkem öelda. Jätkuvalt suur aitäh, et sa tulid. Aitäh, olid aitäh, täna aitäh. Minuga selle aja siin. Meid leiad jätkuvalt jälle Instagramist, Spotifyst ja YouTubeist. Ning mina olen siis saatejuht Greete, minu kõrval istub Mari-Liis ning tänaseks me siis lõpetame oma teise podcasti ning üks episood on täpselt veel detsembris ilmumas, nii et oodake ka see ära. Mina tänan ja aitäh kuulamast. Tšauki!